Jakarta ketika Apple pertama mengenalkan iPhone. Raksasa teknologi berlogo buah itu memakai Google sebagai mesin pencari default pada penjelajah web Safari milik Apple. Kini, analis Goldman Sachs, Rothal, mengklaim bahwa Google membayar Apple sebanyak Rp135 triliun pada 2018 untuk menjaga mesin pencarinya tetap default di penjelajah Safari. Sepertinya Google membayar untuk hak istimewa itu. Ya, itu cerita yang menarik. Satu-satunya angka resmi yang kami lihat berasal dari dokumen pengadilan 2014 yang mengungkapkan bahwa Google membayar Apple per tahun untuk status mesin pencari, ujar Hal. Seperti dilansir laman BGR akhir pekan lalu, 28 September 2018. Setelah itu, analis itu mengklaim bahwa biaya tahunan telah melonjak jauh, dengan laporan tahun lalu menyampaikan bahwa Google membayar Apple sebesar, dan sekarang diklaim bahwa Google mungkin membayar Apple sebanyak pada 2018 untuk menjaga mesin pencarinya. Menurut laman Business Insider, kedua perusahaan teknologi yang berkantor pusat di California, Amerika, membisul terkait masalah tersebut. Hal mengklaim bahwa biaya tahunan yang dibayarkan Google kepada Apple meningkat karena peningkatan jumlah pencarian Google yang berasal dari Siri. Kedepannya Google dapat membayar Apple sebanyak Rp180 triliun pada 2019 untuk menjadikan Google sebagai opsi pencarian. Lanjut Hal, angka yang disebutkan Hal sangat tinggi. Namun, hubungan antara Apple dan Google dalam hal tersebut sama-sama menguntungkan. Dari perspektif Apple, mereka mendapatkan uang tanpa melakukan apa-apa, sementara Google menikmati penempatan utama di antara pengguna iPhone dan iPad yang rata-rata didambakan para pengiklan. Google tidak diragukan menjadi lagi mesin pencari dominan mengalahkan Microsoft Bing pada 2009. Meskipun terdapat persaingan dengan mesin pencari lain selama beberapa tahun terakhir, tidak dapat disangkal bahwa Google masih menjadi mesin pencari terbaik. Dan jangan lupa klik like dan subscribe untuk melihat video-video bermanfaat lainnya.